Karom domali tum 2020 kadu kawita labang so aningkan phan ning du pame coronavirus ki klang aningkan lo lapen ke lockdown kaphere sanitizer mask lahai ki enang per jok kadu kawita labang so ningkan phan ning du pame coronavirus kidam Penang an ajir ding lo lasopen kadu kawita coronavirus vir elo pusimatha sitame non puthot coronavirus nang klang thulo Penang an India alo corona kisuk nang kilong tum do thulo covid positive kilong a reports puthot nang klang thulilo pejo pen nang ingdang bom lilo apran kita matum do thulilo lasi covid jujelang ington telang puthot akimi nang klang lilo lasi pini labang so video lo ko sonsi nang kiklang thulo ko pipi kachiprek dolo lapen ko an phiri meme dolo lapen ke labang so corona pen ko sonsi kaduka vita cheri nang chi pini labang so a video lo angton details chitham posna tangte video le pangchengona COVID-19 corona ke khaya hut kaduka beta hemsi chidunang rep saise hong balong le lapen ke gari chehelat long le kulat hithi an sitame inkir at saise school college an sitame close lab lo inkir at lo ala online class si dopon lo on sitame covid vaccine ended pen ke angton chiprek lab lo first dose lapen second dose injection ended pen puthot kaduka vi anta kang pupon pangcheng lo lockdown ahut ar rules do an sitame puthot prepom thulo munit atum mask ke en bangke ington lo kachiri bang puthot pivil bom lo hithi kulat bus lapen ke station do an sitame ingpupon lo lasopen Penang an aningkan ke mesen lo dam pamelo puthot India lo non akimi chiprek chat coronavirus nang klang thulilo laso corona sitame omicron na son lo sitame non e phong bangke ki un prap chat pusikipu labang so akisu a okaring no sitame prek chat low fever lapen ke alangjo ki duno rapsom de sipang cheng ji pusipu lapen ke jasmet phire meme ki undap lake a okka ai ni lapen ke jakong ka ve tum phano lapen ke ata ki ong ki sar tum phan mangke ki un prap tik pusipu Jasemet laso covid India long pinaan tumphan ki un lapen ki kilong atum do piglo Kerala along 340 plus positive kilong atum do Maharashtra along 210 plus Delhi long stame 100 plus lapen ke Bengaluru long stame 100 plus lapen ke Anpata Noida Lucknow lapen ke Jaipur long stame kilong atum klang bom lo news long ateng pen non hejong Maharashtra long 21 years arta amunit kithi bangdo alang kithi a result ke long lake covid pen Ladakh pen doctor atum pulo covid lake phere meme vilpa mimila ansu sesi nang khajilang athela ke chiundet ahormu pusi alang tumpulo nang ki khai bom pena jok kidam tanga ru India long bang troxy kithia phaido pusipu munit atum kamatha covid avelo jut elopu ponta labang su coronavirus ason kaprek pen nang chiprek bom nang klang bom lang vaccine ki endet pena jok hasu hut coronavirus pen ki jok long lo ponta hasu vaccine leke non akimi virus hai phan ke kali labang su coronavirus non ki klang lake okpran misen phan mangke la an risks o ela semen non virus ki klang ka effect joy lake ataki ong tum phan lapen ke okpran ki mimi tum phan lapen ke pregnant tum phan halo labang so virus phan thang the itum long ke nang lele pura itum rdp pe de bang ke hino bang troxy amuni tum positive kilong pe jok ki thi bang dolo India lo Maharashtra pen bang pri Karnataka pen inut lapen ke Kerala pen bahini ata ki ong dum hasi ki unjoy pomat itum bang cheri de labang ta hino Bengaluru long ke 1 years ta chok silang 9 months vet a usu fancy positive kilong West Bengal long mangke ningkan hini arta fancy positive kilong lasi arta along mang ve kadu kavita cheri bang ke kinang son government tum pen non amat ki thang action stame claim kila stame itum bang kachiri pen ki do bang kinang son chi undet ahormu binak po sanitizer bang ke itum ki an bang kinang son lapen ke ok ring me protang te hongbar bidanang ji lapen kai ki apor stame I ok kachpa misjan ji phanma itum claim nang ji coronavirus ko an phere me ma lake itum kadu kavita 2020 aningkan itum kadu kavita chini lo theklong bang ko an ne atum haso ahut apran ke dam nan chipa me de phan ke sung pik lapen ke chance kom u ki pa meji phan ke lasi kachiri pen ki do abang itum kadu kavita kinang so asila bang so a video nang tum don rat phan share vek tha tangte pinya video la se kang tum polo see you in next video thank you so much bye bye kardon